dźwięki. Dobra, więc dzień dobry, jestem Michał, a to nie wiem co, to jest takie stworzenie, które nazywa się Gabu i tam na naszym kanale, które będzie tak naprawdę o wszystkim, a zarazem o niczym. Głównie o niczym. Nie nazywaj się lamą. Lamą. Więc... To jest moja lama. Moje kochane zwierzątka. Śmieję się ze wszystkiego i... ze wszystkiego. To fałsz. Mam coś od siebie. Istotę. Mówię coś od siebie. Dobra. Nie jest to chyba lama. Lama i jakby my... Cześć, może coś jeszcze ci mówię. Jak na razie nie. O, to tyle tobie się mówi, papa!